Pernah gak kamu cium bau hujan yang khas banget? Ternyata bau itu punya nama ilmiah, namanya petrichor. Uniknya, bau hujan bukan dari airnya, tapi dari tanah kering yang kena hujan. Di dalam tanah ada bakteri bernama Actinomyces yang menghasilkan aroma khas bernama geosmin. Makanya hujan pertama setelah kemarau biasanya paling harum. Bahkan petir juga ikut bikin bau hujan makin segar karena menghasilkan ozon. Gak heran bau hujan bikin kita tenang dan nostalgia.